ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate etimi tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyo gotebereria kindi gensi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayubo igabwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asime igo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko nabo igo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imeyumu chuyigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Via nende omwancho murigereria Getembe TV karibu sana Ekeonga Chinsa Ikomi chabona muragoba ituko oneria Jumatano yeti tariki 12 karibu sana asinchira ere yabene Chinsa mocha Facebook na boigo gari ya YouTube na botonyora na Getembe TV na ekirongo chake Ekeonga niko bono mugaso orero litukeriga nigo mugasorero bono omubere bw'omusubati oyomo onyarire gotoka kore ase nyombe yemo yokwegokya ime yomochie obosongo iyo gotoka mbarabare nenyagitare ya Aga Khan korengana na kirori nigo bono banyarire korabuna nigo omubere oyo bw'omusubati oyo onyara korekana obwate chingoma chintindi korende nigo bono abatase abanyanyimbo korwase gitaseni ya Kisii Central banyara wika ase chinsemecho nako yorusiaroro wika ase ngendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital nekera bono obotuki boganyerire gokorekana oroboti oru ndo chikonyara kugochera sembeo ekero rwatokire asinchira engekirano kegima
Umekuja? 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 Na boigo ase erituko ria gatatu rereye nigo bono omurobiri obwo kwenana obo wene ose obwo korengoria bari no muchando bwa maiso ime ye bunge ya West Mugirango eye gutoka ime ye county ya Nyamira bono murobiri yo nigo ogenderete kero engane yo yare gukorekana ase Chinsa mochire cha township gose ase ward ya township nigo bono abarai bakorawa na wakili Philemon Apiemi na boigo omoske Douglas Oruta Ongeo na boigo na baraibande banyara gukwanira amangana agenda usi emiroberio egenderete ase county eyo ya Nyamira nandake nekire bono banyari kugikiria oburai na gotabuna oburai obobe na obwairire abantu batari konyora nonye obukoreria obo wenia wikiranete Debuna wona lera abantu baroba 1000 yesterday mwaroche a program enjale ngabo kuchora ward maambiga kalebo samaro ward roguralia chuma chebe bunyamatuta ward ikorende n'abantu bitokokonya rende tutari siasa wono tofili gas tokokora asoko give back to the community una tu arachire ritukuria gatatu iga igo tu anyorire obokongwo bonene wora se county yaito abantu baruare ta maiso abanyagetari obatebire nga 80% y'abantu barore bataite birore nande batebire nga kose sinchiro ororo chinyinge abantu abaito abange baruare amaiso mono obotumia chinko ne erioki ase chikicha njiri poorly ventilated smoking kwanyora nonyonye tu kujwe sigara oyo more koma kunywe sigara na masoma inaro basomi chebuno molisia konya na strain it so much aso gosoma lingana na Nyasaye na gosoma lesson na kolika lakini na irane ilio yo minto morara piemi nelisosa ngambia mona sibirore bindo chembu ya bikorora ese no ene kerengo soma bono na bongo soma igano na malikali muinabo na bonya somete na ene na bonkorora nga mbuya ese ogotwale birengererie binyasa morae na ndamusire no koboko kwaye kiagera oyo kurubo bugambi gakukunyasa ututumeka ndu twamusira soko moa keria atagite no mo pastor Rebecca Okari nigo na irane irimbiya mono ase foundation yo moisimiwa Philemon Apiemi amo na omoishimiwa Douglas Orutwa asogo torentero moroberi oyo bwokonyora obogwenia bwa maiso muna narigereri igare ritukoria rero narorira abantu barabange abangina nabagaka nabana twairwe ebirore ebigo chigotokonya gosoma bakonya tutari gosoma nabande baire ntari konyara gosoma buya ange miaka ebere igara kini gochakera bono ndo china nabekire ebirore nabongo nyara gosoma amariko nabongo soma nabongo nyara kuorokera biya tingo chigo strain muna konya ngo strain gotokonya amangana yebirore kera maisa atosumbwire inje bono iga igombwate miaka 25 ntari korora ngutumie ebirore nebirore ngutumia bono nebiaka kwa ido chikwenda kwanyoro byachua kali bono ndujinga bigendo konsalia maiso kona gokire nga rero nkonyora ndi birore biri mpimire nkomanyanga maisane gombegete ebirore biria mpimire gwetero mwishimiwa Oruto Douglas amona umwishimiwa Apiemi igobora yobuya no kolanga abananchi banyole services buna because to taxpayers egere medical service negento kere very essential asogulima bw'omuntu igotigande benga I think our county government tigebe komokia egere services chibe quality and available aso mwananchi lakini aba na siasa bange bakora siasa rero mraibense moske William Ruto nigobono ataka etaro yaye bene ko chase Chinsa mochiri cha ukambani
gukwana ekero akoigora amagendero ao ase chinsemo cha kasikeu iyo gotoka ime county ya Makueni nigo umurai wense bono anyare koba gakobagikiria abarai bali tabwati chisera cyo kwagacha ana muno nekiratebire nigo babwate siasa chimbe cyo kubagana abakenya korende otebire muna murai onde wensi ime yensi ya Kenya nigagochorwa gusakubikwa ekero gokorengana na makorai. Kuna wengine wanasema wanataka kutuletea ukabila na migawanyiko na kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka twende kwa ukabila? Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nawauliza tuendelee na hiyo barabara? Na unajua wale wanajaribu kushindana na mimi. Lakini mimi nataka niwaulize watu wa hapa Makueni. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na senator na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, sijui, sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Kwa sababu wale majamaa hawana mpango. Hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui. Hawasemi lami kwa sababu hawajui. Hawasemi daraja kwa sababu hawajui. Hawasemi stima kwa sababu hawana mpango. Hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, agenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Wacheni bwana, watu tusiharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Makueni hoye! Makueni hoye! Naboigo mawaziri asobokorere ubwo serikali omuske Geoffrey Ruku nigo bono anyari gukwanera umurobere serikali ebwate korosia chipesa gose enibo wetera ase kiombe gyokwanana amegere gochase abasae me Kenya kiombe kemanyakanete na National Youth Service gose NYS kaukwana bosio bwe Senate nigo bono anyari gotabuna serikali nigo erigeti chinchira cyo komenta chibesa gose chibesa chiri chikoroswa aiga ase ense ya Kenya naboigo The National Youth Service Act 2018, Section 7(1)(d) mandates the service to undertake such enterprise and commercial activities for the furtherance of its mandate, which is to train and empower youth through paramilitary, vocational, and personal development programs, were also engaging in commercial and national services activities. Honorable Speaker, the government's National Youth Commercialization Agenda was informed by 1. Presidential directives and policy guidance, 2. The bottom-up economic transformation agenda, the fourth-term, medium-term plan, and also Kenya Vision 2030. Number 3, it was informed by the need to address youth unemployment and vulnerability through structured training and enterprise engagement. And number 4, it was informed by the need to commercialize service resources, including personnel, machinery, equipment, land, and projects to increase the revenue generation. Honorable Speaker,
the commercial and enterprise development of a national youth service is aimed to transform the existing production unit into competitive business ventures na boigo ka kwana kro abosio obwe senate nigo omaske ruku bono anyare ko tabuna okucha kwene kibuna NYS yabereke ko twara chinchira chokorosia enibo tari enchira yogo swanana obuteneneri na boigo oburai kose obukoreri wa NYS aiga ase ense ya Kenya nigo atebire ekirenga kyo gitambukire kya serikali ya ligiri koimokya no kwene kibuna abasaya bange bari banyare konyora amegirio kurwa NYS banyorire meremo ayo erachiko ba nseye company ya NYS company putting to service sustainability. National Youth Service is not going to change from the way we know it at the moment. We are registering, National Youth Service is registering a company which is owned by National Youth Service 99% and National Treasury 1%. Therefore, this new company will have its own CEO or managing director, its own managers, senior managers. It will have other employees. We have an organizational structure which have been submitted through all government levels, including the Public Service Commission, to ratify the organizational structure. We are not changing the leadership structure of National Youth Service. We are not changing the training which goes through the National Youth Service. The only thing we are doing is to take advantage of the training which goes through National Youth Service. National Youth Service train youth in different professions, in government, in mechanical, in agriculture, in construction. Once we do this training, the young Kenyans who graduate from National Service, they end up, some of them, not getting jobs within our market. The others are lucky enough to get jobs within the market. Others, they are lucky to get jobs in military, in Kenya Police, and other. Bonjour morigere nase orobotioru nigo otogokorere Ekeonga Chinsa Ikomi chabona muragoba aroro nekirora chikonyora yo nayanda mange asinchira engikirano kegema kekoraga Ekeonga kera chikoraga Chinsa ibire na wago Chinsa nyecharero omaragoba biabono stinge chogenda tokobo mwegeno imbe Getembe TV koko sori ya Chinsa mocha YouTube nyara go subscribe gocha YouTube channel ya Getembe TV na wigo Facebook na bokonyara go follow na ko like page ya Getembe TV biabono sana nchengro ko Matildah Obaigwa veni nyaboke kwa sebe manyero na Mike Wills okoretera chibi channel ya Chinsa engikirano yari gane kegema ase umuroberio ole bosio Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints
nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati bwekariguri iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene benki ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where